Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4330. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзысты. Уынаффӕ рахастой, хъӕуы исты хабар куы уа, зӕгъгӕ, уӕд нӕм ссӕудзыстут, ӕмӕ уын маскӕтӕ ратдзыстӕм. Зианы кӕндты хи бахъахъхъӕнын. Пандемийӕйы рӕстӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ социалон дистанци ма халын. Зианы ӕгъдӕутты адӕм сӕхи низӕй куыд хъахъхъӕнынц, уый радзурдзысты. Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ абон лӕвӕрдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ӕхсӕнад зонынадӕй. Куыд цыд, уымӕ сӕ хъус дардтой ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ та куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 211 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 184 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 19 адӕймаджы. Фынтӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис аст сывӕллоны, коронавирус цы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирус сбӕрӕг кӕныны тестытӕ радтой 95 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы территориалон хайады разамонӕг Цӕрикъаты Мадинӕ. Уый у Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты 13%. Уавӕр Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтимӕ абаргӕйӕ бынтон цауд нӕу. Цӕрикъаты Мадинӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй низ рабӕрӕг кӕнынӕн кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр тест ратгӕйӕ. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уый тыххӕй зианмӕ цӕуӕг адӕм хъуамӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Уый Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, зианмӕ чи ӕрбацӕуа, уыдонӕн хъуамӕ уарой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Адӕм сӕхи хъахъхъӕнынц ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕй уӕлдай сӕрмагонд таддзаг къухтӕ сӕрфынмӕ алчидӕр архайы социалон дистанци ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг нӕ лӕууынц, бирӕгӕйттӕй не мбырд кӕнынц. Ирон адӕм зианмӕ ма ӕрбацӕуой, уымӕн гӕнӕн нӕй, фӕлӕ ахӕм ран дӕр адӕм се нӕниздзинадыл хъуыды кӕнгӕйӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц. Мах дыууиссӕдзӕм бон-иу двеститӕ, тристӕтӕ-иу рывӕрдтам, хӕуыйас адӕм цыдысты. Фӕлӕ адӕм нал уӕндынц. Фӕрынчын ӕм. Мӕ хӕдзармӕ исты низ куы рбахӕссон, зӕгъӕм, мӕ уый тыххӕй нал цӕуынц адӕм. Зианы кӕндтыты фӕткӕн аивӕн нӕй, уый ӕмбаргӕйӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ. Чермены хъӕуы бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй маскӕтӕ ӕмӕ медицинон ӕрмкъухтӕ сӕм ис фаг. Республикӕйы хицауад сын сӕ алы хатт дӕр рахай кӕны лӕвар. Зиӕнттӕм, значит, нӕ цӕугӕ нӕй, ууыл ныхас дӕр нӕй, нӕ ирондзинад уӕддӕр нӕ разӕй цӕуы махӕн, ирон адӕмӕн. Фӕлӕ хистӕр кар куы нӕ цӕуа хафты, уымӕн ӕмӕ уыдон тагъддӕр рынчын кӕнынц ацы ӕвзӕр низӕй, рынӕй. Ӕмӕ хӕдзарӕй кӕстӕр фӕлтӕр цӕуынц, уыдон нӕ цӕугӕ нӕ вӕййынц. Районы хицау Гаглойты Алан Сардионы фырт, администрацийы, районы администрацийы хицау Есиаты Рустан Аслӕнбеджы фырт ӕмӕ уынаффӕ рахастой, хъӕуы исты хабар куы уа, зӕгъгӕ, уӕд нӕм ссӕудзыстут, ӕмӕ уын маскӕтӕ ратдзыстӕм, ӕрмкъухтӕ дӕр гӕнӕн ма амалӕй, кӕд ӕрбаййафат, уӕд. Мӕн рӕсугъдгӕнӕг нӕ къух саразынц, ӕмӕ сӕ мах дӕр уӕд мӕнӕ Русланимӕ нылласӕм ӕмӕ сӕ байуарӕм. Адӕм фылдӕргай кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕтты уӕлдай тынгдӕр хъӕуы хи хъахъхъӕнын ӕмӕ ӕнӕниздзинады ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Октябрьскӕйы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Есиаты Руслан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй цӕст дарынц, цӕмӕй медицинон маскӕтӕ афойнадыл лӕвӕрд цӕуой ӕппӕтӕн дӕр. Администрация готова. Октябрьскӕйы бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕ цӕттӕ сты бахъуаджы рӕстӕг зиантӕм ӕрцӕуӕг адӕмӕн рахай кӕнын медицинон маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Уымӕй уӕлдай ма къухтӕ сӕрфынӕн спирт дӕр. Бацӕттӕ сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм нӕ районы алы хъӕутӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ зианмӕ цы адӕм ӕрбацӕуа, уыдонӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы медицинон маскӕтӕ байуарын. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амындмӕ гӕсгӕ зианы кӕнды хъуамӕ фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр ма уа. Уый фадат ратдзӕн коронавирусы низӕн йӕ рохтыл ӕрхӕцын ӕмӕ дзы адӕмы бахизын, цӕмӕй дарддӕр мауал парахат кӕна. Айларты Эмилия Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Абон рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнад зонынадӕй ӕмӕ химийӕ. Фӕлварӕны архайдтой ацы азы ӕмӕ фароны рауагъдонтӕ, уыимӕ ма Хуссар Ирыстоны ахуырдзаутӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕлварӕн лӕвӕрдтой 2731 адӕймаджы. Ӕппӕт пунктты дӕр ӕххӕстгонд цыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Фӕлварӕнты рӕстӕг санитарон домӕнтӕм здахынц уӕлдай ӕргом. Скъолайы кӕртӕй куы бахизай, уӕд дзы фенӕн ис мӕнӕ ахӕм нысӕнттӕ. Уый цӕмӕй рауагъдонтӕ кӕрӕдзимӕ дард лӕууой. Дарддӕр сын сбарынц сӕ буары тӕвд. Ӕрмӕст уый фӕстӕ бахизынц бӕстыхаймӕ. Уыимӕ ма скъоладзаутӕ хизынц сӕрмагонд иртасӕн рамкӕйы сӕрты. Йӕ сӕйраг нысан у рауагъдоны ӕд телефон ма бауадзын фӕлварӕнмӕ. Домӕн сӕххӕст кӕнгӕйӕ сывӕллӕттӕ аудиторимӕ бахизынц. Ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты дӕргъы рауагъдонтӕ фӕлвӕрдтой сӕ тыхтӕ ӕхсӕнад-зонынадӕй. Се хсӕн Сохъуырты Владислав дӕр. Каст фӕци хӕххон-металлургон техникумы дыккӕгӕм курс. Фӕлӕ ма йӕ фӕнды ӕндӕр дӕсныйад дӕр райсын. Ахуыргӕнджытӕ мын не ххуыс кодтой ӕмӕ мӕхӕдӕг цӕттӕ кодтон. Фӕнды мӕ финансовый институтмӕ бацӕуын ӕмӕ мӕ фӕлварӕнтӕ дзӕбӕх радтон. Математикӕ радтон, русский, география, ӕндӕр цы радтон. Мӕнӕ ма мын общество баззади. Ӕрвылаз рауагъдонтӕн сӕ фылдӕр хай фӕдӕтты ӕхсӕнад зонынад. Ӕппынкъаддӕр хъуамӕ райсой 42 баллы. Алы аудитори дӕр ис дыууӕ цӕстдарӕджы. Фӕлварӕн чи дӕтты, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц гӕххӕттытӕ ӕмбӕлгӕ хуызы бафыссын. Кӕд бирӕтӕм фыццаг фӕлварӕн нӕ уыди, уӕддӕр тыхстысты. Фӕлӕ сывӕллӕттыл сӕ зӕрдӕ дарынц сӕ ныййарджытӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ фӕуд кӕнынц иуӕндӕсӕм къласы фесты уже ӕмӕ райдыдтой сӕ фӕлварын предметон экзаментӕ ӕмӕ сӕ фӕндараст кӕнын хъӕуы, хуыссын кӕнын хъӕуы, фӕкӕсын сӕм хъӕуы, цӕй тыххӕй экзаментӕм цӕуой, тӕрсгӕ ма кӕной. Радтам ма дыууӕ экзамены, абон ӕртыккаг экзаменмӕ цӕуынмӕ. Ну, зонын ӕй, ратдзӕнис уый, йӕхицӕн дӕр ын фӕзӕгъын, ратдзынӕ, цӕг тыхсгӕ ма кӕ. Алы аудиторийы дӕр ис медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ, антисептиктӕ. Фӕлварӕн цы скъолаты дӕттынц, уым сарӕзтой сӕрмагонд пункттӕ дӕр. Бахъуаджы рӕстӕг дзы сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынц. Кӕмӕн йӕ сӕр срисы, кӕмӕн йӕ давлени схизы, кӕмӕн фыр тӕссӕй гуыбыны сриссы, алцыдӕр дзы вӕййы. Мӕнӕ бон цы у, им бакӕнӕм. Фӕстаг экзамен у иу сывӕллонӕн, даже дыууӕйӕн сӕ температурӕ 37,7 схызти. Махӕнты сразу освобождаются. Фӕлварӕн куыд цӕуы, уымӕ кӕсынц ӕхсӕнадон ӕмӕ федералон цӕстдарджытӕ. Сӕ хӕс у уагхӕлдтӕ ма ӕруадзын. Ӕдӕппӕтӕй абон республикӕйы фӕлварӕн раттӕн уыд 18 пункты. Уыимӕ ма 11 пункты уыдысты, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн сӕ хӕдзӕртты. Ӕдӕппӕтӕй сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой 2371 адӕймаджы. Абон нӕ пункты фӕлварӕн дӕттынц куыд ацы аз, афтӕ фароны рауагъдонтӕ дӕр, стӕй Хуссар Ирыстоны ӕрцӕуӕг ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 100 адӕймаджы. Аудиториты дӕр кӕрӕдзимӕ метр ӕмӕ ӕрдӕгӕй хӕстӕгдӕр нӕ бадынц. Фӕлварӕн сарӕзтам ӕппӕт санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕн ис равзарыны бар, маскӕты бадой ӕви нӕ. Абон фӕлварӕны чи архайдта, уыдонӕн сӕ бон сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын уыдзӕн ӕртынӕм июлы онг. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады та кусы сӕрмагонд телефоны номыр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фарстаты фӕдыл. Хуасдзауты Алинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕдасдзинадӕн ӕмӕ террористты ныхмӕ хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты лагерты уавӕр. Кӕсынц инженерон-техникон ифтонгадмӕ, видеоцӕстдарды системӕтӕм ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр ӕвӕстиатон дзӕнгӕрӕг куыд кусы, уыдӕттӕм. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры хидарыны фӕткмӕ. Рейдты рӕстӕг бӕрӕг кӕнынц хъӕндзинӕдтӕ, ӕмбарын сӕ кӕнынц рӕвдауӕндӕтты разамонджытӕн, цӕмӕй сӕ уыдон аиуварс кӕной. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг Василий Мирошниченкойы схорзӕх кодтой кады гӕххӕттӕй. Ахӕм хъӕппӕрис рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Василий Мирошниченкойы фӕндонмӕ гӕсгӕ город Слуцкы, Белоруссийы областы фӕзынд мемориалон фӕйнӕг Плиты Иссӕйӕн. Абон мах стӕм Архонкӕйы, ӕрбацыдыстӕм рӕсугъд хъуыддаджы фӕдыл. Не мзӕххон ӕртӕккӕ бирӕ азты дӕргъы цӕры фӕсарӕнты, Белоруссийы цӕры, Мирошниченко Василий, зӕгъгӕ. Ахӕм хорз хъуыды йӕм ӕрцыдис ӕмӕ нӕ зындгонд инӕлары ном Белоруссийы зӕххыл бафидар кӕнын. Шниченко 30 азӕй фылдӕр цӕры Белоруссийы. Уымӕ гӕсгӕ кады гӕххӕтт радтой Василий мадӕн. Уый арфӕ ракодта республикӕйы хицауадӕн ӕмӕ нӕ басусӕг кодта, йӕ фырт гыццылӕй фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори кӕй уарзта, уый. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы сывӕллӕттӕн Цӕгат Ирыстоны фадат уыдзӕн театралон студийы архайын. Нӕ республикӕйы уыдзӕн фыццаг ахӕм студи. Сараздзысты йӕ президенты гранты фӕрцы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй балхӕндзысты хъӕугӕ театралон реквизит, бахуыйдзысты костюмтӕ ӕмӕ сараздзысты декорацитӕ. Спектакльтӕ ӕвдисдзысты канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Студийы ахуыр кӕндзӕн фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Проектмӕ гӕсгӕ, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн сӕ курдиат раргом кӕнын. Сӕрмагондӕй дзы архайдзысты реабилитацион центр «Аланийы» хъомылгӕнинӕгтӕ. Медицинон социалон экспертизӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ис, се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ йӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, 3700 ахӕм сывӕллоны. Хъырымы дӕсӕм июлы кусын райдыдта культурӕ ӕмӕ аивады фӕсивӕдон форум «Таврида». Ацы аз хэштег «Мы вместе»-йы фӕлтӕрмӕ бахауд нӕ республикӕйы минӕвар Битарты Ангелинӕ. Арт-кластеры ӕххуыс кӕны архайджытӕн ӕмӕ кӕны информацион кампанийы куыст. Уымӕй уӕлдай форум у цалдӕр сӕрмагонд мадзал аразӕг. Форум ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Архайджытӕ дӕттынц коронавирусы тестытӕ ӕмӕ сын дарынц дарын кӕнынц медицинон маскӕтӕ. Фӕсивӕдон форум Таврида ахӕсдзӕн октябры онг. Дзӕуджыхъӕуы интеллектуалон клуб «Альбус» архайдта фӕсивӕдон турнир «Фӕсивӕды кубок-ы ерысты». Турнир сбастой Стыр Уӕлахизы 75 азы кад ӕмӕ фӕсивӕды бонимӕ. Мадзал аразӕг уыд Волгограды интеллектуалон клуб. Архайдтой дзы нӕ бӕстӕйы 40 хуыздӕр къорды. Турнир ацыд дӕрддзӕг хуызы. Ахӕм уӕлахиз пандемийӕйы рӕстӕг фыццаг нӕу. Интеллектуалон клубы минӕвӕрттӕ ма раздӕр архайдтой турнирты «Я и моя семья», «Наша победа» ӕмӕ «Кубок Победы». Мы постоянно играем в Турнирты ӕппынӕдзух архайӕм. Пандемийӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи ивддзинӕдтӕ бахаста, уый фӕдыл рахызтыстӕм онлайн хуызмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕнтыстджынӕй дзы архайӕм. Наши интеллектуальные игры такие, Нӕ интеллектуалон хъӕзтытӕ «Что, где, когда» брейрингтӕ ӕххуыс кӕнынц адӕймагӕн къорды мидӕг архайын, рӕстӕг пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.